Pusing nih pala ini. Karena besok ada urusan lagi, besok mana kondangan. Duh, gimana caranya ya? Apa gue jual ayam ini ya? Buset, Bud? Ya? Lo bengong aja lo. Lu bisa nggak cariin gua musuh? Buset deh, cari musuh? Ya elah, sabar Bud. Lo emang ada masalah apa sih? Ngomong sama gua. Udah tua, kalau ada masalah ngomong sama gua. Lu kan sering curhat sama gua, lagi gimana sih lu? Bukan cari musuh buat ribut. Masuk gua lah, gua mau jual ayam. Oh, maksudnya lu mau jual ayam? Ya udah dah, gua cariin musuhnya ya. Ya udah, begini aja ya. Kalau bisa secepatnya ya, karena gua lagi perlu banget ini. Oke Bang Budi, oke Bang Budi. Ya. Ngeliatin apa Bang? Ini kandang ayam ya Bang? Bukan, kandang gajah. Ini mah kandang ayam Bang. Kadang-kadang si abang. Ada ayamnya Bang? Ada, emang apa? Kebenaran nih, saya lagi nyari ayam. Dijual gak Bang ayamnya? Jual lah, kalau harganya cocok mah. Bisa dilihat dulu Bang ayamnya Bang? Bisa, bisa. Tunggu ya Bang. Buset Bang, ini mah gede pisan Bang ini. Iya itu Bang, berapa duit Bang? Ini mah Bang, 100 Bang. 100? Enteng begini, 20 dah. Apaan? 20? Gua jilat juga lu. Ya elah Bang, ini mah bulu doang tebel. Yaudah saya tambahin dah 2000. Udah sini dah, bikin naik darah aja. Udah pergi lu. Tampang doang lu, kayak orang kaya. Nawar ayam 22.000. Lu bener nggak temen lu mau jual ayam banyak? Nggak bener John, nggak super-super banget ayamnya. Tapi banyak? Banyak. Ayo kita lihat ya. Yaudah yuk. Bang Budi, ini dia nih Bang Budi, saya bawain tengkulak ayam. Dia berani harga tinggi. Bener lah ya? Iya Bang Budi, dia mah berani harga tinggi beliannya. Bang mau dijual berapa duit ayam Bang? 100.000 nih. Don, gua mules banget nih. Gua balik dulu ya. Ya, ntar balik lagi lu tapi. Iya, oke Bang Budi ya. Ya, ya, siap. Yaudah, saya lihat dulu ayamnya. Yaudah, saya berani 100.000. Banyak gak ayamnya? Ayamnya mah banyak Bang. Ada 20 ekor mah. Nah, gua demen nih bebelian kalau barangnya banyak. Yaudah, gua berani. 2 juta gua bayarin ayam lu. Deh Bang, ini doang yang saya jual mah. Gimana sih cuy? Katanya ini orang mau jual ayam. Nah, udah gini deh Bang. Masa lagi nyari ayam nih Bang. Udah 20 ekor saya bayarin 2,5 juta dah. Bang, romannya mau cari ribut sama gua. Lah, siapa yang mau nyari ribut sih Bang? Soalnya saya nyolong ayam abang, ini kan saya mau beli Bang. Udah mahal itu tawarannya, 2,5 juta mah, buset deh dah. Gua bukan masalah duitnya Bang. Cara lu bikin mati usaha gua. Bikin mati usaha bagaimana sih Bang? Abang mah saya udah untungin Bang. Tadi abang kan minta 100.000. Sekarang ada 20 ekor saya bayarin 2,5 juta. Berarti abang udah untung Bang. Abang sekolah di mana sih Bang? Buset, lu nggak tahu? Gua lulusan Universitas Terbuka Lebar. Buset. Agak bener pisan juga dah, temennya dah. Udah Bang, saya permisi dulu lah, saya mau pulang aja dah. Jual aja tuh sama orang dah ayamnya. Lah, pakai marah sama gua. Culai temennya bego. Orang gua mau jual satu, maunya banyak. Bang Budi, temen saya mana yang tadi? Temen lu yang bego. Mau udah pulang? Buset, lah bego lagi mana sih, Bang, temen saya? Lah, orang gua mau jualnya satu lah. Dia mau beli semua. Lah bagus itu, Bang Budi. Lah kan dia mau beli banyak, duitnya jadi banyak kan jadi, Bang. Itu alay. Sama aja mematikan pencarian gua, lay. Ayam gua mau diborong semua, 2,5 juta. Kan gua mau jual satu, lay. Lah gimana sih, Bang Budi? Kan ayam 20 ekor, satunya 100 ribu, berarti kan kalau 20 ekor 2, 2 juta, ya kan? Nah di itu kan 2,5 juta ada lebihnya 500 ribu, bisa buat beli lagi. Udah untung gede, Bang Budi. Gimana sih? Ah, lay, lu mah sama sama temen lu, lay. Gua nggak terima dah kalau begitu. Aduh, gue ribut sama Bang Budi. Udah gue pulang beda. Zaman sekarang orang pada bego. Action. Aduh. Nggak ada, memang harus satu-satunya. Nggak ada pilihan. Action. Lu bisa nggak cari gua musuh? Jangan. Peran pertama. Lai, itu bener temen lu mau jual ayam. Cakep-cakep aja ayam aja. Ulang-ulang, kagak enak banget. Action. Bukan gua cari musuh gua. Bukannya. Action. Lu mah belum gua. Not. Action. Lu mah gua belum ngomong. Action. Lu mah gua belum ngomong udah. Lai, itu bener ayam. Ya ayam gua jadi. Action. Salah lu, gua mau mati. Itu kan ayam abang saya beli 2,5 juta. Tadi abang minta cepet. Saya beli 2,5 juta, udah hitungan lu apa? Aja gue yang salah. Kamera action. Buset. Lu nggak tahu, gua lulusan universitas terbuka. Aduh, ini. Ini action. Buset. Lu nggak tahu, gua lulusan universitas ini. Udah ya, udah terbuka. Ya kan udah terbuka. Action. Buset. Lu nggak tahu, gua kan lulusan universitas terbuka terlebar. Action. Lah gimana sih, Bang Budi? Lah kan ayam 20 ekor, satunya 100 ribu. Kan berarti kan 2 juta. Action. Aduh, zaman sekarang orang pada bego. Action. Aduh, zaman sekarang pada bego.